Byenveni pour swiv nou bann nouvel sport ozordi. Fer mwan gran plezir pour avek zot. Nou konmans avek nouvel nasyonal dan atletik. Se distrik Grand Anse Praslin ki venker Unity Relay ki'n fer ozordi lo sa zil. Grand Anse Praslin in detronn lekip Baie Ste Anne parski zot pou ranport sa enn lakours ozordi dan en letan rikord 2 zerdtan 8 minit 32 segonn. Vye letan ki ti annan pour bate ti 2 zerdtan 24 minit 02 segonn, etabli par Baie Ste Anne lannen pase. E Côte d'Or li in fini dezyenm avek 2 zerdtan 9 minit 36 segonn. E dan trwazyenm pozisyon, nouvo letan, e lekip Baie Ste Anne, 2 zerdtan 11 minit 4 segonn, avek La Digue ki'n fini katriyenm dan 2 zerdtan 11 minit 41 segonn, e Creole Travel Services in fini senkyenm, zot letan 2 zerdtan 35 minit 21 segonn. Pour sa enn edisyon Unity Relay lo Praslin, an tou ti vwar partisipasyon senk lekip, e bon note ki zot tou zot in termin par anba letan rikord lannen pase. Bann organizater in dir ki zot in vreman satisfe avek lafason ki sa enn edisyon Unity Relay in deroule. Zisteman, dan nou prosen bilten sports demen, nou pou annan plis detay lo sa konpetisyon lo Praslin. Aprezan nou vwar naze, kot in annan trwazyenm lazournen konpetisyon Gran Pri ki ti pe fer dan basen naze Roche Caiman yer, e in annan bann zoli performans par bann nazer. Pour bann pli zenn, zot pe rod en sans pour zot ganny selekte pour zwe CJSOI ki pou fer Sesel lafen mwan prosen. Serten nazer parey Frederick Gappy in osi fer son personal best. Plis detay dan sa reportaz Hashim Changpentive. Pour sa trwazyenm lazournen Gran Pri, ki konpri bokou bann zenn talan ki annan bokou potansyel, premye lo progranm ti 50 met naz lib pour bann garson e pour bann fiy, me bann pwen for sa lazournen, ou kapab dir, ti dan 100 met naz bras. Nou konmans avek bann fiy, kot dezyenm heat dan kat heats ti en zoli lakours, kot dan set nazer lo laliny, zot ti bataye tre for, e se Ariel Larry ki dan lekip Toto Sports Club dan kategori laz 12 an e par anba ki sorti viktorye ek en letan 1 minit 49.38 segonn. E dan en lot lakours naz bras, lo kote bann fiy menm, la konman souflet i ganny soufle, ou kapab dir Emma Lichichong dan laliny nimero 4 ti fini konmans enpoz son lekor pour pran kontrol sa enn heat. I tous kot demarkasyon 50 met premye e ek en gran lekar i sorti venker, ou kapab dir spektakiler sa enn, avek en letan 1 minit 38.62 segonn. Dan dernyen heat naz bras 100 met pour bann fiy, wit nazer lo laliny, zenn talante Alissa Pepelina, aze 14 an, i dernyen lev latet anba delo e i vitman enpoz son dominasyon, parey ou kapab vwar, kot i osi servi bokou lenerzi ek lafors dan son mouvman. Kot demarkasyon 50 met, Chloe Anfi i touse pour tournen, Pepelina li ti'n fini vire pour tournen e i ti menm ale pour sorti venker san okenn gran difikilte e i ranport sa lakours ek en letan 1 minit 20.94 segonn. E Chloe Anfi dan lane 5 ki nou kapab vwar la, li i sorti dezyenm ek en letan 1 minit 31.70 segonn. Pwen for pour bann garson ti osi dan naz bras, kat nazer lo laliny, David Biscornet, 13 an, dan lekip My Skimmers, Alexander Benoît, 9 an, dan lekip My Skimmers menm, Liam Waro, 14 an, dan Toto Sports Club, e Calvin Naidoo, 9 an, ki osi dan Toto Sports Club. E la dan sa enn lakours, se Liam Waro, 14 an, ki sorti venker ek en letan 1 minit 46.50 segonn. Dan dezyenm heat dan kat lakours naz bras, dan wit nazer lo laliny, Rio Dick, aze 14 an, dan lane 7, ti sa enn ki ti lager pli for, byen determinen, ek bokou lenerzi, sirtou sorti dan lafoul, i sorti venker ek en letan 1 minit 26.57 segonn. Lot lakours tre enteresan, 100 met naz bras, wit nazer lo laliny ankor, bann tel non ki pe leve parey Tyron Marie, dan lane 5, aze 13 an, ti annan pour fer fas kont Nathan Nagapin, 19 an, dan lane 4, e osi Kyle Chang Lysen, aze 14 an, dan lane 3. Apre tous 50 met pour tournen, se Nathan Nagapin dan lekip My Skimmers ki sorti pli for, ek en letan 1 minit 09.13 segonn. Gran moman ki bokou ti pe espere, se lakours 200 met naz papiyon, savedir kat longer basen naze zot ti annan pour zot fer. Sa lakours menm lo li menm ti enn tre eksitan, sirtou avek bann zenn talan parey mon fek nonmen, Tyron Marie dan Aquafins, Nicardo Rose ki osi dan Aquafins, Ethan Waro ki osi dan Aquafins, e Anthony Morgan ki dan My Skimmers ti donn en zoli show. E la ou kapab dir Anthony Morgan ti en pe pli lafen pour sa enn rankont, kot i sorti venker, ek en letan 2 minit 31.40 segonn. Preparation for today was, like, really intense. You know, I've been really looking forward to this event since it's my best one, and I've been, like, coming first in the past recent swims. Good work to everybody that swam against me. I know this race is not easy, but congratulations to all of you guys and keep doing better. Pour fini sa lazournen, bann nazer pa ti ezite pour donn nou zot reaksyon, tel ki zenn nazer andispor ki pe fer tre byen lo nivo nasyonal e enternasyonal, Frederick Gappy. I fasil sa bann dan Dubai, mon sey pli kapab, pli vit, mon sey kapab dan new PB. Selman ki mon fer stroke dan Dubai, however, mon sey travay dir dan mon lavi. I want to become better at all of the strokes. My main stroke that I want to be better at is fly, though. So yeah, I want to work on that. So I did all the 200s, all the 100s, I did the IM, and I did the 50 backstroke. It was very tough and hard. I don't have anything tomorrow, and it was very difficult. Pa oubliye, touzour bann paran i la pour anmenn bokou sipor pour zot bann zanfan, e Tanya Marie i enn sa bann paran. Konpetisyon i gou fer, CJSOI i gou fer, marmay, akoz sa bann marmay i leve 5 er bomaten, zot get, zot vin naze. Mwan menm, mwan, mon ti a dir, kontinyen bann zanfan, kontinyen fer sa ki zot pe fer, vi ki practice make perfect. So, kontinyen, mon toultan parey en paran, mon toultan deryer mon zanfan, e deryer tou zanfan, go Aquafins, nou touzour la. E zisteman, demen nou pou annan katriyenm lazournen dan nou prosen bilten dan sa konpetisyon naze Grand Prix ki ti terminen ozordi. Aprezan nou vwar rezilta basketball, de match ki'n zwe ozordi lo Zimnaz Victoria. Dan match ki'n zwe pli boner, ti annan Saint Louis Saints ki fer viktwar 63 lo 59 kont PTL Thunder dan dezyenm divizyon, e dan match Lig Zonm premye divizyon, PLS Hawks in perdi son match kont Mont Fleuri Dogs lo skor 58 lo 47. Ebyen, avek sa, nou'n ariv a lafen nou Nouvel Sport ozordi. En plezir pour avek ou. Mersi pour ki'n swiv. Pas en tre bon lasemenn.